BMTV cenelor torfóttun aijja 21 tarík Disembar 2024 cónibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Disembaror 20 tarík goto háilla Indiyar doriyar mazé bot kóraf óiyoré 102 zon Rohingya musolman bácedde híinoré Sri Lankar faní nevir militariye basai loiyé en hoiyóre Sri Lankar hókumotor torfóttun elan goijjé. 65 zon foijjonto gura fuain cámil asé dé 102 zon Rohingya musolman ókkol híin Malaysia zaibolla zadde thaimor mazé bot kóraf óiyoré doriyar mazé bácedde héçe Sri Lankar masóiyaye hóbor faiyóre Sri Lankar faní nevir militarire hóbor diyoré hítararé ehón Sri Lankar tounor mazé loizai giyói en hoiyóre Sri Lankar hókumotor torfóttun elan goijjé. Hítararé kulor mazé tulibar age hítarar gar heltor babote cek goríyoré ehón hítararé kulor mazé tuliyoré zaga diyé en hoiyóre Sri Lankar hókumotor torfóttun elan goijjé. Arkan stetor mazé Bormar zalem militariye Rohingya musolman ókkoloré jenosaid gorí miliyon foijjonto Rohingya musolman Bangladecor mazé fargarai di baade ehón Arkan stetot bad baki asé dé Rohingya musolman ókkoloré Mog bagiye héndilla zulum goredde zulum bordac gorí nofariyóre Rohingya musolman ókkol héndilla Malaysia zaibolla buliyóre kucíc goredde thaimor mazé bot dhufiyóre morer ar héndilla Indonesiar elakar mazé zaiyóre yó ózer goi. Ar héndilla kessú Thailandor bordaror mazé dóra háiyoré ziyólor mazé duk far. Héndilla risor mazé Rohingya musolman ókkol Malaysia zaibolla buliyóre lattar mazé héndilla kucíc gorát asé. Bangladecor Jantolir 15 lombor kemfor mazé goto háilla Disembaror 20 tarík 11 foijjonto baijjé dé thaimor mazé meçi báñgiyoré gura fua sairgúa meçir bútore góli giyói. Híntin tin zonoré basai faijjé, ar ezzon aij foijjonto tuwai nofa en hoiyóre hítararé basaibolla giyé dé zimmadar uggúaye midiyaré héndilla boyan goijjé. Bangladecor Rohingya rifujir kemfor mazé sára loiyé dé Rohingya musolman ókkol héndilla haindá báñgiyoré ek eza nuksan óat asé. Bormar decor hálot lattar mazé becá bicí hóraf ói aiyér. Bormar mazé cánti aníbolla buliyóre opozit partir lidar Aung San Suu Kyi óite zedún niki héndilla zimmadar ókkol asé híinoré eri diyoré Bormar militarir hókumote tebilor uore boiyóre Bormar mamlaré fáisala goríbar babote ham goríbolla buliyóre Singapuror foren ministar Vivian Balakrishnan hóde íte ASEANor mitinor mazé aros goijjé. Ehón Bormar decor mazé Bormaré militari pawaroré hári loiyóre 4 bosór foijjonto óiye dé thaimor mazé larái fozza soledde héçe pablik ókkoloré mari féler, zulum gorér, inor zoriya Bormar decor hálot becá bicí hóraf ór hétolla buliyóre Bormar mazé ziín niki opozit partir lidar ókkol asé híin loi boiçókot boiyóre mocuwara gorí fare fán hítararé zoldittú zoldi eri dibolla buliyóre Singapuror foren ministar Vivian Balakrishnan hóde híte ASEANor mitinor mazé héndilla aros goijjé. Disembaror 19 tarikor mazé ASEANor mitin goijjé dé mitin híbar mazé Bormar militarir torfóttun nomainda uiththé dé Bormar foren ministar U Thein Swe tokorir goijjé. U Thein Swe tokorir goijjé dé thaimor mazé Bormat 2025or mazé bút goríbar asé. 2025or mazé bút goríbolla program gorédde, iín adde sensas gorédde mamla iínor babote becá bicí kamiyab ór, 53 siyasi parti bútot tíaibolla buliyóre rejistar goijjé en hoiyóre hítar tokoriror mazé héndilla boyan goijjé. Bormar militarir hókumotor torfóttun ASEANe Bormar mamlaré fáisala goríbolla fañssán corot elan goijjé dé, iínoré ekkáno nomaniyóre Bormar militarir hókumotor torfóttun monzakka bút goríyoré Bormar militarir lidar Min Aung Hlaing presidentor ratú loibolla, formecon loibolla buliyóre héndilla lattar mazé kucíc gorér. ASEANor mitinor mazé Bormar militarir foren ministar U Thein Swe Disembaror 19 tarík ek din mitinor mazé uçíyoré baade Disembaror 20 taríkor mazé mitin goijjé dé mitin híbar mazé házer nóiyoré Bormar decor mazé wafes aigiyói. Thailandor Bangkokor mazé Thailandé sóddari goríyoré Ehón Asiyengor kuathar zimma loiyé dé híba, sámmettún Asiyengor kuathar zimma loibó dé ibá, yar agottún Asiyengor kuathar zimma loiyé dé itarar loiyóre, héndilla boiçókot boiyóre, Bormar mamlar babote héndilla boiçók uggúa mocuwara goijjé. Thaimú táke dé Engor Napakar hedkuataroré Disemboror 20 tarikor mazé Mog bagiye larái salaiyóre kobza goijjé. Ehón Engor eleka beggúlun Mog bagiye furafuri kobza gorí faijjé en hoiyóre Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kaintuk Kaiye midiyaré héndilla boyan goijjé. Thain si thana cogor thain uzi cóu ar Du Thaimu hítara duní zonoré ziyañta dóijje en hoiyóre Kaintuk Kaiye boyan goijjé. Napakar hedkuataroré Mog bagiye larái salaiyóre kobza goijjé dé thaimor mazé Du Thaimu, Bumu cóu Ton Tueng, thain si uzi cóu Bu cóu Co Co Teng hítararé ziyañta dóriyóre ar ziín niki militari ókkol dági ói híinoré tuwai tuwai dóriyóre héndilla sáf gorér en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Mog bagiye Arkan estetor bútottun Tongo, Mongdo, Eng adde eleka iínoré larái salaiyóre kobza goríyoré baade Guá buli hoiyóre thon asé dé híanoré yó larái salaiyóre kobza goríbolla buliyóre becá bicí kucíc gorér. Cínga estetor Polowa de Arkan estetor 13wan foijjonto thon ehón Mog bagiye larái salaiyóre kobza gorí Guá thonor Kamara 756re yó ehón Mog bagiye larái salaiyóre Disemboror 20 tarikor mazé kobza goijjé. Fulicor gáñthi adde hókumotor thana sairar ofis beggúlun Mog bagiye kobza goijjé. Ehón Guá hodé thon híanoré olfo thaimor mazé Engor dóil furafuri kobza gorí faribár hálot asé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Guá buli hoiyóre thon asé dé híanoré Mog bagiye kobza gorí nofaré fán Bormar militariye héndilla militari ókkol becá bicí aní ar pelen loi helikoptar loiyóre bumbari gorér. Kintu bumbari goillé yó Bormar militariye yar age héndilla eleka ókkol eri di félaiyé dé héndilla Guá thono olfo thaimor bútore Mog bagiye kobza gorí faribó dé yíanoré dehá zar en hoiyóre Arkan estetor laráir babote tojurubakar asé dé hásti ókkole héndilla hoór. Ibár mazé Iraboddi loiyóre bodhar asé dé Arkan estetor Ruma buli hoiyóre mura asé dé mura híbattún Iraboddi zade rasta ókkoloré bon goríbolla buliyóre Mog bagiye Disemboror 17 tarikor lóti cúru gorí becá bicí kucíc gorédde thaimor mazé eleka híinot Mog bagi adde militarir dormiyanot becá bicí larái solér. Mog bagiye Iraboddir híkka farai nofaré fán Bormar militariye zaga híinor mazé militari ókkol becá bicí aní ar thenk gari ókkol becá bicí aní pelen loi helikoptar loi bumbari goríyoré becá bicí kucíc gorér. Mog bagiye Iraboddiré larái salaiyóre kobza goríbo dé iínor babote Bormar militarir hókumotor torfóttun becá bicí dhoraiyóre héndilla gorí nofaré fán mozbutor sáte héndilla karwai gorér. Ziyán niki Dhoncon Pubon buli hoiyóre cek point asé, cek point híanoré 2022 Novemboror lóti cúru goríyoré cek diyé dé híbaré yó ehón Mog bagiye larái salaiyóre kobza goríyoré kucíc gorér ar eleka híinottún Mog bagiye Irabuddit gólibolla buliyóre kucíc gorédde en hoiyóre Arkan estetor laráir babote tojurubakar asé dé hásti ókkole héndilla hoór. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.